la nuit de printemps. If we shadows have offended, think but this, and all is mended, that you have but slumbered here, while this vision did appear, and this waking idle team, no more yielding but a dream. Gentles, do not reprehend. If you pardon, we will mend. Shakespeare, Midsummer Night's Dream. C'était la veille de mai, un soir souriant de fête, tout semblait embaumé d'une tendresse parfaite. De son lit à baldaquin, le soleil sur son beau globe avait l'air d'un arlequin, étalant sa garde-robe. Et sa sœur au front changeant, Mademoiselle la Lune, avec ses grands yeux d'argent, regardait la terre brune. Et du ciel, où, comme un roi, chaque astre vide ses rentes, contemplait avec effroi le lac aux eaux transparentes. Comme, avec son air trompeur, Colombine qu'on attrape, à la fin du drame à peur, de tomber dans une trappe. Tous les jeunes séraphins, à cheval sur 1000 nus, agacés de regards fins, leur comète toute nue. Sur son trône, le bon Dieu, devant qui le lys foisonne, comme un seigneur de haut lieu, que sa grandeur emprisonne. Ces intrigues d'enfants, n'ayant pas daigné descendre, et laissant, tout triomphant, le tromper comme un Cassandre. Or, en même temps qu'aux cieux, c'était comme un grand remue, ménage délicieux, sur la pauvre terre émue. Des sylphes, des chérubins, s'occupaient de 1000 choses, et sur leur front de bambins roulaient de gros yeux moroses. Quel embarras, disaient-ils, dans leur langage superbe. À ces fleurs, pas de pistil, pas de bleuets dans ces herbes. Dans ce ciel, pas de saphir, pas de feuilles à ces arbres. Où sont nos frères zéphyrs pour embaumer l'eau des marbres? Hélas, comment ferons-nous? Nous méritons qu'on nous tense. Le bon Dieu sur nos genoux va nous mettre en pénitence. Car hier au bal dansant, où, sortis pour ses affaires, ils marient en passant deux soleils avec leurs sphères. Nous avons de notre main promis sur le divin cierge son mois de mai pour demain, Notre-Dame la Vierge. Hélas, jamais tout n'ira comme à la saison dernière. Bien sûr, on nous punira de l'école buissonnière. Pour ce mai qu'on nous promet, il verse des pleurs de rage, et vite chacun se met à commencer son ouvrage. Penchés sur les arbrisseaux, les uns au milieu des prés, avec des petits pinceaux, peignent les fleurs diaprées. Et de face ou de profil, après les branches ouvertes, attachent avec un fil de petites feuilles vertes. Les autres papillons mettent l'azur de ses ailes, qu'ils prennent sur un rayon peint des couleurs les plus belles. Les ariels dans les cieux, assis près de leur amante, agitent des miroirs bleus au-dessus des eaux dormantes. Sur la vague aux cheveux verts, les ondins peignent la moire, et lui serine des vers trouvés dans un vieux grimoire. Les sylphes blonds dans son vol arrêtent l'oiseau qui chante et lui disent « Rossignol, apprends ta chanson touchante. » Car il faut que par demain on ait la chanson nouvelle, puis le cahier d'une main, de l'autre ils lui tiennent l'aile. Et ceux-là, portant des fleurs et de jolis flacons d'ambre, s'en vont, doux ensorceleurs, voir mainte petite chambre, où mainte enfant, les spalis, écoute, endormi et nu, fredonner un bengali dans son âme d'ingénu. Elles étendent en essaim 1000 roses sur sa lèvre, un peu de neige à son sein, dans son cœur un peu de fièvre. Aucun ne sera puni, la Vierge sera contente, car nous avons tout fourni, ce qui charme et ce qui tente. Et sylphes et chérubins, ce joli torrent sans digue, vont se délasser au bain du bruit et de la fatigue. Dieu soit béni, disent-ils, nous avons fini la chose. Aux fleurs voici les pistils, des parfums, du satin rose. Aux papillons bleus son vol, aux bois rajeunis leur ombre, son doux chant rossignol, caché dans la forêt sombre. Voici leur saphir aux cieux, dans la lumière fleurie. À l'herbe c'est bleu et bleu, pour que la Vierge sourie. Mais ce n'est pas tout encore, car ils me disent, poète, voilà 1000 rimes d'or, pour
que tu sois de la fête. Prends-les, tu feras des chants que nous apprendrons aux roses, pour les dire lorsqu'au chant, elles s'éveillent mi-closes. Et certes m'ont révélé, eût fait une hymne bien belle, si ce qu'ils m'ont révélé fut resté dans ma cervelle. Ils murmuraient, Dieu le sait, des rimes si bien éprises, mais le zéphyr qui passait, en passant, me les a prises.